Jika cinta sudah dibuang. Yéning tresna sampun kajarohin. Apa? Adi jaro. Nak buang jaro. Buang to entungan apa? Tapi ada cicing buang dah jaro jajanya. Yéning tresna sampun kaentungan. Jangan harap keadilan akan datang. Dengar pang pepatuhan lekad teka. Apa? Kok pepatuhan? Men keadilan punya adil kan punya patuh ya. Keadilan pepatuhan. Kok ngarep pang dum-dumané patuh. Pas ruwet. Kesedihan bukan hanya tontonan. Kesibetan. Ah, kesibetan. Kok Karangaseman gitu, kesibetan. Seperti itu, nih. Seperti punika boyok bali-balian. Bagi mereka yang diperbudak jabatan. Antuk ragané anu apa tadi?